Ой, та куыд у? Йӕ иунӕг кадджын стыр Хуыцау табу дӕхицӕн, табу де стыр дӕ бӕрзонддзинадӕн, куыд ӕхсӕв арфӕ ракӕ. Дӕумӕ кувӕг стӕм, дӕуӕй курӕг стӕм, ӕз хорздзинад курӕм, ӕз хорздзинадӕй хайджын мӕн аскӕстӕртыл фӕкӕнӕ ӕхсӕв цард дӕр ракӕн. Дӕумӕ бирӕ бартӕ лӕвӕрд и нӕ цард дӕр нын дӕттыс, нӕ цард дӕр дӕуӕн хардз кӕнӕм, мӕнӕн нӕ царды нӕ райгуырдӕй нӕ ацыды хсӕн бирӕ ауӕзтӕ гуыдатӕ дадӕй къаддӕр куы нӕ Хуыцау цард дӕр ракӕнӕд. Йӕ Уастырджи уӕдӕ дӕ хорзӕх дӕр фӕдӕр нӕ уӕд. Фӕндӕгтӕм дӕуӕй арӕхдӕр ничи кӕны, дӕ цӕст дарыс ӕмӕ нӕ кӕстӕрӕй нӕ хистӕр онг нӕ маст нӕ фыдбылызӕй сыгъдӕттыл ацидӕр гуыдынбӕл ӕхсӕв фӕдӕр ракӕнӕд. Йӕ тыбау хохдарӕг ком бурӕхсид дӕ хорзӕх дӕр фӕдӕр уӕд, дӕ бонтӕ ӕрбахӕццӕ сты мӕ дын дӕ ном арынмӕ хъавӕм мӕ дын рӕсугъдӕй куы бакомай, нывӕндтӕн дӕ бӕхӕй гуыдайсӕфтау арфӕ дӕр ракӕнӕд. Брат хицау, мӕнӕ дӕ кӕртмӕ кувӕм ӕхсӕв Хуыцауы хсӕв у, ӕмӕ дӕ мӕнӕ цы нывонд хӕссынц куывддон адӕмы, уыдон барстӕн айс ӕмӕ дын нӕ фыдӕлтӕй, фыдӕлтӕй кадджындӕр чи фӕци, мах дӕр уыдоны балц фӕкӕнӕ, Хуыцауы арфӕ дӕр ракӕнӕд. Даты бауацилла, хоруацилла, фос фӕлвӕрауа, хорзӕ хуар фӕуӕд. Иухатт ма йӕ зӕгъын нӕ рагфыдӕлтӕй абон онг нӕ кӕстӕртӕй хистӕрты онг иууылдӕр цыдӕриддӕр нын баззад, уыдон хъавӕм скӕнынмӕ рӕсугъддӕр ӕмӕ нын куыд бакомой, Хуыцауы арфӕ дӕр ракӕнӕд. Зӕд хъӕудуаджы хорзӕх дӕр нӕ уӕд, хъӕубӕстӕ бакъуынӕг йӕ рӕстӕджы адӕм фӕстӕмӕ здӕхын байдыдтой, ӕмӕ сыгъдӕгзӕрдӕ куыд здӕхой ӕмӕ дзырдта алыварс курын дӕр куыд зоны, Хуыцау арфӕ дӕр ракӕнӕд. Куыстон адӕм Хоруацилла ӕмӕ фосфӕлвӕра загътон ӕмӕ иу хатт дӕр зӕгъын, хор ӕмӕ фосы кусын куыд комой ӕмӕ дзы сӕ бон кувын дӕр куыд уаид, нӕ кадджын Хуыцау сӕ ахъаз дӕр ракӕн. Махӕн нӕ хӕхтӕ сты зӕдбадӕн, нӕ быдыртӕ та хорбадӕн, барӕн, ӕмӕ нын нӕ зӕдтӕ хоты бартӕ куыд дӕттой, цӕмӕй нӕ хортӕй сӕ нӕмттӕ арӕнгӕ Хуыцауы арфӕ дӕр ракӕнӕм. Уӕдӕ мӕнӕ нӕ мӕсыджы дзырдтӕ уӕ хорзӕх арфӕ дӕр уӕд. Къорд азты размӕ нын ныккалдта бирӕ азты нӕ фыдӕлтӕн ахъаз фӕкодтай ӕмӕ та дӕр нӕ кӕстӕртӕй сарӕзтой, нӕ мыггагӕй сарӕзтой, Мӕйодоны фардӕр фидармӕ амондӕй дарддӕр кӕнӕ ракӕнын. Дӕуӕй дӕр цӕуыннӕ зӕгъӕм нӕ кусӕрттӕгтӕй, нӕ рӕсугъдырдыгӕй дзыхонтӕй мах дӕ уазтӕн арфӕгӕнӕн хъом дӕр куыд уӕм, нӕ уазтӕ та ардӕм хорз къахимӕ, афтӕ уыд зӕгъой, нӕ ардӕм мӕ зӕрдӕ цӕуын цӕудзын цафтӕ дӕр ракӕнӕд. Макуы нӕ къӕсӕртыл кӕрдӕг ӕрзайӕд, цӕмӕй нӕ уазӕг ма суа ацы рӕстӕджы нӕ ма рад, афтӕмӕй не ппӕт уазты фарнӕн бирӕ гуыдзӕхсау цафтӕ ракӕнӕд. Бӕлццӕттӕ уӕдӕ уӕ хорзӕх арф уӕд, ӕртӕккӕ змӕст рӕстӕг дӕр у, ӕмӕ ахӕм рӕстӕг ӕрцыдис, ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ бирӕтӕ уартӕ нӕ ныхмӕ чи лӕууы, уыцы рӕстӕгмӕ дӕр ацы Зозы бӕстӕм кусынмӕ. Мӕйодонӕн дӕр уӕддӕр йӕ зӕрдӕ ирон ӕгъдаумӕ кӕмӕн зӕрдӕ хсайы, уыдон дӕр фарны ма амондӕй сыгъдӕг тугы дымбӕлы Хуыцау царды дӕр ракӕнӕд. Кӕд хосты Уастырджи, хӕстон Уастырджи дӕ, Дӕлӕ хӕстӕуы ӕнахъомы, ӕнӕ аххосӕй мын ӕнахъом сывӕллӕтты ӕнаххосӕй марынц, ӕмӕ дзы йе руӕм цырты иу цы фыдбылызтӕ нӕ ныгъӕд фӕуӕд, фӕлӕ дзы нӕ цъӕрӕмыхты нӕ мастӕй нӕ кӕстӕртӕ сӕ хӕдзӕртты чымбылы мӕрдыгай хъизтӕгӕны хъомгуыды ӕхсӕв цард дӕр ракӕнӕд. Мӕнӕ ардыгӕй алыгъдысты рдӕбонӕй, мӕнӕ ам Мурат дӕр ма загъта, Румин дам-иу загъта, е, мӕ кӕстӕртӕ, ацы дымгӕ, дам, ацы хъӕу хъӕутӕй бирӕ адӕмтӕ тардта, нал ын фӕрӕзтой зӕгъгӕ. Мӕ дымгӕ дӕр куыннӕ тӕрсӕм, мигъӕй Авраамы хъилы хорзӕхтӕ нӕ куыд ӕмӕ нӕ кувыны бауадза, ипну куындӕр цы уацау сафа ракӕнӕд. Январын фӕлдӕр хуры цас чи у, уыдон сты махӕн нӕ хоры зӕдтӕ рӕсугъддӕр кӕнынмӕ. Мӕ сӕзадзинад рӕсугъд ӕмӕ дзы хортӕ куы кӕнӕм, мӕнӕ ахӕм бӕгӕны Хуыцау сафа дӕр ракӕнӕд. Быдыры зӕдтӕ хӕргӕ чи алыгъдис ацы кӕмттӕй, уыдон быдыртӕ фидын скодтой.